supaya aku ini padahan orang panyidakah, jangan dipadahan orang bahil. Itu dihatikan waktu ikam bersidakah itu aja Tuhan. Jangan engkau tuntut no aku hari ini tuntut kalah ikam nang tuntut dalam dunia tu kasih tu ikam. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Wa qala syekhul mu'allif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Zat Allah subhanahu wa ta'ala bersifat mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Hari ini yang keempat. Zat Tuhan tadi bersifat mukhalafah lil hawadis. Artinya bersalahan Allah Ta'ala itu bagi segala yang baru. Arti bersalahan itu kadada bebandingannya, kadada sarupanya lawan yang baru ini. Baik pun zatnya, ataupun sifatnya, ataupun af'alnya. Mustahil Allah Ta'ala itu bersamaan bagi segala yang baru. Mustahil Allah Ta'ala bersamaan ada bandingan lawan yang baru. Dalilnya firman Allah Ta'ala laisa kamislihi syai'un. Artinya tiada seumpama Allah Ta'ala itu sesuatu. Zat Allah Ta'ala, sifat Allah Ta'ala, af'al perbuatannya Allah Ta'ala kadada seumpama bagi sesuatu ini. Nah, kadada berbandingannya. Jadi kita yakin, jazam mudah di hati kita, zat Tuhan yang kita sambah tadi adalah kadada berbandingannya bagi nang baharu ini. Setuju lo nang benar, kemudian dalil pulang, laisa kamitslihi syai'un tadi. Allah Ta'ala itu kada seumpama bagi segala yang baharu ini. Ada berbandingannya. Nah, itu Tuhan juga medahkan di dalam Al-Quran. Apalagi yang mau ditambah dalil akal pula. Innahu law masala syai'an fi dzati was sifati wal af'ali lakana hadisan mislaha. Lianna ma jaza ala ahadil mislaini jaza ala al-akhari wa yalzamu ad-dawru aw at-tasalsulu wa kilahuma muhalun liannahu ta'ala qad wajaba lahu al-qidamu in tafa'anhu al-hudusu hasal al-matlubu wa huwa mukhalafatuhu ta'ala lil hawadisi wa idza sabata lahu dzalika istahalat alaihi al-mumasalatu laha allati hiya tibrul mukhalafati lil hawadisi. Kalau zat Allah Ta'ala itu ada menyerupai, ia kan sesuatu pada zatnya. Zat Tuhan nih ada yang menyerupai, lon zat nang sesuatu nang baharu ini, atau segala sifatnya, atau segala perbuatannya itu ada menyamai nang baharu. Niscaya adalah ia baharu seumpamanya. Nah, bilanya menyamai nang baharu sama atau empat baharu. Nah, maka Tuhan bersifat qidam sudah dahulu. Artinya sedia, kada permulaan, kada kesudahan. Jadi bila mana Allah Ta'ala itu ada bandingan lonang baharu zatnya, sifatnya, afalnya, berarti seumpat baharu juga. Tiap-tiap nang baharu didahului oleh tiada. Asalnya kada lalu ada. Ada Tuhan tadi bersifat qidam, itu kada ada permulaan, kada ada kesudahan. Jadi kakal selama-lamanya. Bila ia ada seumpama lonang baharu, tanro barang baharu juga.
Bila baharu, pasti ada yang membaharukan. Oleh karena barang yang sah atas satu dari dua, nang mana nang dua itu sah satu dari dua, seumpama manusia sah ia atas yang lain. Bila manakah itu lazim daur atau tasalsul, mesti berandai. Bila ini baru, mesti ada nang membarukan. Nang membarukan mesti bahagia telah membarukan lagi. Terus, nah, daur pulang, ini diadakan oleh ini diadakan olehnya pulang, itu daur. Ngaranna. Padahal nang keduanya itu mustahil, karena bahwasanya Allah Ta'ala sesungguhnya telah wajib wujudin baginya oleh kidam. Padahal Tuhan itu sudah wajib bersifat kidam. Artinya sedia, kada permulaan, kada kesudahan. Dan apabila sabit baginya kidam, sudah tetap kidam, nisyan napi daripada nyolih baharu. Nah, itu kada ada lagi. Napi baharu, bilanya kidam. Nyan nang berdua tadi berlawan. Jadi bilanya napi kidam, baharu, bila baharu mustahil. Nah bila inya apa ngaranna kada ada baharu, tentu kidam sedia. Apabila sabit baginya itu kidam, sudah tetap kidam sedia Tuhan, nisyan napi daripadanya baharu. Nah jadi bila inya kidam nang ditatapakan, baharu tu nang napi. Baharu nang napi. Hasil dituntut nang dimaksud nih, yaitu bersalahan Allah Ta'ala itu bagi segala yang baharu. Mustahil amun bersamaan bagi segala yang baharu. Apabila sudah sabit baginya oleh yang demikian itu tatap Allah Ta'ala kidam, mustahil baharu. Ialah launan mukhalafah tadi. Nah itu bersamaan, itu mustahil. Demikian sudah tatap Allah Ta'ala itu bersalahan bagi segala yang baharu, mustahil ia bersamaan bagi yang baharu. Nah itu dalil akalnya. Dalil akalnya Quran tadi, laisa kamitslihi syai'un, kada seumpama Allah Ta'ala itu bagi sesuatu, kada berbandingan. Jadi nang kita wajib i'tikad di dalam hati kita, Allah Ta'ala itu kada berbandingannya bagi nang baharu ini, baik pun zatnya atau sifatnya atau fi'ilnya, perbuatannya, kada berbandingannya bagi nang baharu. Bila ada bandingan, nah itu sama baharu lain kepada Allah Ta'ala. Itu bundaran hati kita. Keyakinan kita apa? Dalil Tuhan juga pada laisa kamitslihi syai'un. Artinya tiada seumpama Allah Ta'ala itu bagi sesuatu yang baru ini. Nah, kalau kita itu dikatakan makrifat ngaran. Jadi jangan terubah lagi itu sampai ke mati, jangan terubah lagi itu. Lalu di sini ditambah sidin pulang amalannya. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia banyak memberi tasbih pada Allah Ta'ala juga adanya. Maksud memberi tasbih Allah Ta'ala itu mengucap tasbih. Subhanallah, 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 Subhanallah. Bagi orang yang banyak mengucap tasbih, itu semuanya dikuatakan oleh Allah Ta'ala. Bila banyak mengucap Subhanallah, dikuatakan oleh Allah Ta'ala Islamnya, dikuatakan imannya, dikuatakan tauhidnya. Jadi amalan mukhalafah banyak memberi Tuhan tasbih. Nah, jadi maksud memberi Allah Ta'ala tasbih itu mengucap Subhanallah kita. Kadang na Tuhan tasbih kita kayak itu. Kita banyak mengucap tasbih. Malaikat yang menanggung aras itu mengucap tasbih, asalnya liwar beratnya. Aras itu nangaran ganal pada kursi, ganal pada dunia. Dunia dalam isinya ini dibuat ke kursi kayak utas di atas gunung, kemudian dunia dibuat ke kursi pulang dibuat ke aras, kayak kalingkingan di atas gunung. Kalau benar aras itu, malaikat itu kata kawe jua,
Nah, cuma mengucap tasbih subhanallah ringan, mudah. Itulah amalan malaikat. Itu aja tugasnya mengikut aras saja. Dan jadi khasiatnya bagi orang yang banyak mengucap tasbih, diringankan satu beban itu. Nah, kada diberitakan subhanallah, subhanallah. Apalagi mau ditambahi subhanallahi wal subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azim. Khafifatani bil lisan. Dua, ringan keduanya bil lisan, di lisan subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azim. Ringan aja di lisan, saqilatani bil mizan. Berat kayaknya ditimbang. Berat ditimbang hari kiamat. Bagi orang yang membaca subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim, ringan aja di lidah, kada betung gegeran. Barat kena aja Nabi, saqilatani fil mizan, barat ditimbang kena di akhirat. Cuma kada kita baca, kada kaubar. Kalau membaca yang lain makana kisah zaman gerumbulan, kisah zaman Jepang, padahal apa ada hasilnya? Sehari hujanan, kisah itu kata ini, kada ada hasilnya. Perkataan kita ini tiga, api, karaha, amas. Api, karaha, amas. Hari-hari itu. Nang mana nang api? Bila tak pahalatan api. Bila tak sambat orang api. Nang kaya apa nang sakatul tambingkar ini. Nah, sakatul beta tambingkar itu nang sia-sia. Kisah zaman gerunggulan, kisah zaman Jepang, kisah pandir nang kada berfaedah. Nang kaya apa amas? Ya nang baik. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Napa maka kada digunakan ke amas? Waktu beribadat ini, waktu dalam dunia, udah mati kada kau lagi. Orang yang sudah mati itu menyesalnya luar biasa. Ini anak hidup pada dunia sekadar mengucap tasbih subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Ada orang kafir hendak hidup pada dunia menuntut lontuhan sekadar mengucap dua kalimat syahadat. Ya Allah, hidupkan ulun dohanai hendak membaca tasbih karena belum sawat lagi. Kada boleh lagi. Siapa mengqara'a subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim khairun minad dunya wa fiha. Siapa membaca subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim lebih baik daripada dunia wa ma fiha dan barang yang di dalamnya. Habis kekayaan Amerika, Jepang, Australia, seluruh dunia. Kita kandangan aja baik benar sudah kada hinggat menukare. Ini dibanding dunia lawan isinya harta subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim cuma kada kelihatan jadi kulir. Sudah melihat kena tahu toh. Nah lalu nang mati itunya sudah tahu menuntut hidup hendak mengucap tasbih. Ya Tuhan, kamu pada boleh lagi, kamu sudah melihat hajar. Orang kafir, ya Allah, hidupkan ulun, Tuhan naik ulun sekadar dua kalimat syahadat. Baik itu mati akan pulang ulun. Walaupun sakit bersengatan lebih pada ini biar asal hidup. Baik itu karena sawat ulun mengucap dua kalimat syahadat. Karena bila bersyahadat ada juga singgan. Bila inya kada bersahadat, kada bersinggan. Bila sudah karena hari kiamat, mantagom masuk neraka. Wasiqal ladzina kafaru ila jahannama zumara. Mantagom nang buhan itu, buhan nang kafir nang buhan. Nang orang takabur nih. Amunnya Islam, amun dihukum ada juga singgan. Tapi nya Islam bersahadat Pak. Ada juga ada harapan berbangkit karena di akhirat. Salah lawasnya dihukum dibangkit juga karena bersahadat. Oleh karenanya kada bersahadat, akal lalunya menuntut hidup satu umat sekadar syahadat. Satu umat benar. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sama anet kada hambai. Nah, cuma nya lagi hidup pada kapingin. Bunyi kada negara kaulahan.
belum ada gerak. Adanya bergerak kamu nggak ada di gerak dilakukan. Nah, keuntungan orang yang kafir masuk Islam, habis dosa yang terdahulu, habis rubuh hancur. Untung benar nang kafir masuk Islam. Sakadanya bersahadat hancur. Sampai yang kada wajib dikaba, puasa kada wajib dikaba, nang telah lalu. Kalau orang Islam bila bertobat wajib dikaba puasa dan sembahyangnya. Orang kafir kada. Keuntungannya jadi untung benar itu supaya memudahkan orang kafir masuk Islam. Untung benarnya. Sudah mati kada saat mengucap namanya asal hendak hidup. Ya Tuhan kada boleh kan lawasnya hidup maka ada hendak. Jadi saya sampaikan kita dipikirkan juga. Nah, jangan tapi banyak omong nang kada mengaruhan ganti hurufiha. Lawan tasbih, lawan zikir, subhanallah bihamdi subhanallahil azim. Kuma kaina sudah di akhirat. Jangan nang ganal nang halus kelihatan. Pamay ya'mal misqala dzarratin khairan yarah. Nang kabikan kay halar sabot dilihat kaina sudah mati. Cuma mun kada mati makalahan. Nah, di sini menyasal kaina janang mati nang udah garing aja ginang. Udah garing seminggu kada makan sudah diimpus. Sen bertambah ya Allah merasakan Tuhan itu anak bertobat Tuhan tak kayak orang juga. Udah garing. Belum mati tak? Ya Allah, Tuhan anak bertobat Tuhan jangan dimatiakan. Setengah bulan udah kada makan. Anugerah Tuhan supaya Tuhan hendak mengingat menagur diwarasakanna waras kalinya udah waras kalumpanan karampudin labar lain jauh pulang lingkang nya udah tahu hanya tahu jadi kita lagi belum terjadi nih satu kesempatan satu keuntungan kita gunakanlah waktu gunakanlah umur untuk beribadah. Al-waktu azma minaz zahab. Ujar Sayyidina Ali. Waktu lebih berharga daripada emas. Kenapa maka digunakan ke emas? Aur ke api aja ke karaha. Hari-hari tuh. Kisah pahumaan, menyanang pahuma. Nama unjun kisah unjun. Ya kepang diganti. Wan tasbih. Nah jadi amalannya nang si muhalafah nih. Kita dibanyaki mengucap tasbih. Subhanallah walhamdulillah subhanallah wa bihamdih subhanallahil azim subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Itu pesan Nabi Ibrahim kalau Nabi kita waktu mi'raj ke langit. Waktu mi'raj ke langit bertemu Nabi Ibrahim, "Mur ummataka min girasil jannah." Suruh umat engkau daripada kebunan surga. Banyaki bertanam surga ujar Nabi Ibrahim, umat engkau Muhammad nah, sampaikan pesan gue nih. Wa maghratul jannah. Napa kebun surga itu aja Nabi? Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Nah, itu sarapon bila bertanam sarapon sekali dua kali durepon, kalau kali rapon akarnya ke atas. Akarnya ke atas, buahnya ke bawah. Jadi kada menaik lagi. Menjangkau aja nah. Kalau di dunia ini langsat rambutan benaik, perkara rangga bisa, besamut bisa. Karena kebun-kebunan surga akarnya ke atas, buahnya ke bawah. Wa hatin kasirah la maqtu'ah wa la mamnu'ah. Buah-buahan dalam surga itu banyak. La maqtu'ah kada putus, wa la mamnu'ah kada tertagah. Silakan nang mana hendak. Amun ada wisen betanam. Cuma kada tertanam. Kada kauber aur karaha aja padahal masanya ini bang nang sangat larang bener harganya umur nih kenapa maka digunakan ke lain jadi amalannya mukhalafah ini tasbih pujasidin supaya mantap nih nah tadi itikat Allah Ta'ala mukhalafah lil hawadis bersalahan musahilamun bersamaan kemudian amalannya banyak yang mengucap tasbih. Kemudian yang kalimat zat Allah Subhanahu wa taala wajib bersifat qiyamuhu ta'ala binafsih. Artinya berdiri Allah Ta'ala itu dengan sendirinya.
Lain pada berdiri nang sendirinya berdiri seorang kayak kakana-kana ujainya bisa berdiri seorang. Itu lain berdiri sendirinya nang maksud di kitab ini lain. Izin kau berdiri seorang ujar. Itu lain. Maksud nang berdiri sendirinya ini zat Allah Ta'ala itu sugih kada berhajat. Allah Ta'ala itu kaya kada berhajat. Bila inya tahu kada indadangan ni tahu nang lain. Inya melihat kada intadangane lawan lain. Inya mendengar kada intadangane. Nah, ada kita ni mendengar lawan mata, melihat mendengar lawan telinga, melihat lawan mata. Nah, ada Tuhan kada pakai alat dengan zatnya dan kada minta tangan karenanya kaya. Nah, kaya Tuhan. Betuhan nang sugih untung benar kita. Nang kasugihannya itu pulang kada gesan Tuhan. Gasan kita ada kita di dunia ini bila sugih kesannya juga paling-paling tak orang sedikit ada Tuhan sugih ini gasan kita kada dan gasan Tuhan dunia lawan akhirat nih Tuhan menyediakan dunia lawan akhirat nih gasan kita. Nah kita nang bisa-bisa gasan kita pinta pangalah nang sugih jangan malah nang kadeda. Pintalah nang sugih, minta pinta sama kadeda luput. Mustahil Allah Ta'ala tiada berdiri sendirinya. Mustahil Allah Ta'ala kada berdiri sendirinya. Allah Ta'ala wajib berdiri sendirinya. Yakin lebihan? Yakin aja Jabar. Aku yakin benar. Napa itu setuju benar? Setuju. Napa pian nang yakin tu Pak Jabar? Nah, ujasidin innallaha laganiyun anil alamin. Tuhan jawab pada bahwasanya Allah Ta'ala itu sesungguhnya yang kaya daripada sekalian alam. Nah, mantap kalau marifat kita. Kayak apa aja kada berubah lagi karena dalil menunjukkan. Jadi jangan kalian meminta lon Tuhan, lapor lon Tuhan karena ingin yang kaya. Nabi Musa tibian sakit gigi. Nabi Musa sakit gigi. Ya Tuhan, ulun sakit gigi. Puja Tuhan ambil rumput di rumah hikam tuh nangarannya take. Tahu kalau kumpai take, bah disusuk pada sawat 2 malam disuruh pulang masih dah. Ambil itu dikunyah-kunyah aja Tuhan dialah nang sakit deh. Dicabut deh Nabi Musa. Dikunyahkan ampih. Kemudian lawas-lawas ampih, itu ada pulang sakit. Diingatakan oleh Nabi Musa, gasan nang asal na ampih sakit tadi, apa tadi? Sakit. Cabutin pulang, dikunyahtin, kalinya makin bebangat. Ada beres lagi, laporam no Tuhan. Ya Tuhan, nang dahulu jerpian, sakit ampih sakit gini kada ampih bebangat. Ujar Tuhan Musa ini, ikam dahulu lapor, nang ini ikam kada lapor. Kayak itu bang kisahnya. Anjir kita ini lapor lawan Tuhan. Napa aja lapor akan ke situ aja itu nang ampun nak. Nang lainnya berang mati semuanya. Kada dan nang maampihakan. Janang maampihakan. Mengurangi aja kada kawa. Mengurangi sakit kada kawa. Men kada. Inya. Jadi lapor ke situ ini syarat. Ya bukan ini syariat. Nah. Jadi jangan dilepas juga syariat. Tapi lapor. On itu karena semuanya itu mengikut mandatnya nih. Nang lain la ta'sira li syai'in minal kainati bi quwwatihi. Kada beri bakas sesuatu daripada kainat dan kuatnya. Au bi tabihi atau dengan tabiatnya kada beri bakas semuanya illallah. Allah Ta'ala nang lainnya kada. Cuma pakai syariat. Jangan sakit parut dah. Nah, apa sakit parut? Nah, bacakan naik doanya. Ambillah pucuk apa ngaranna kita ini nang Kaulanda. Pucuk roros. Bismillahirrahmanirrahim.
laqad sadaqa qauluhu sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah lima quri'at lahu Allahumma inni aqra'u hatta aqudan li tasfiya. Siapa nangaran sakit parut tadi? Halimah bin Sa'diyah. Pusutakan kasayakan ya Allah warasakan lapor no Tuhan. Insyaallah. Nah, jangan nang dihurang bahari dipakai. Bila sakit parut. Siapa ngaranna aja? Umar bin Latif. Bismillahirrahmanirrahim. Cok carucok di atas kakayuan. Parut Umar mencocok-cocok hilangnya kata-kata huat. Berkat la ilaha illallah. Ya orang bahari kita tinggal nang kakak itu. Jadi nang di arwah nining bahari itu jangan tapi dipakai ditakunakan dahulu. Nah, ada aja nang di kitab. Tapi jangan kelompatan lapor. Pucuk nang Kolanda, pucuk lurus ke demberi bekas. Semuanya Tuhan juga. Itu itikat. Lapor lon Tuhan. Nah. Jika umpama orang tua anak beranak sakit parut, na bojorang halinan nangaranna. Nah. Tibakan ke banyu 3 kali. Bismillahirrahmanirrahim. Hannah waladat Maryam. Wa Maryam waladat Isa. Ukhruj ayuhal maulud. Bi qudratil malikil ma'bud. Baca 3 kali. Tibakan ke banyu. Nah, ada aja di kitab. Jangan di arwah nining bahari. Sangkalang sangkaling. Tempurung bulu-bulu. Jangan tahalang janta paling. Rokok jalan nang banyak bebulu. Berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Jangan dipakai lagi nang kakak itu. Peninggalan nang kakak itu tuh jangan lagi. Ada aja di kitab. Nah. Bila anak turun aja nang tuha paninen jangan. Jika pakai kata 3. Bila anak turun sampai ke palatar baca apa? Kenapa? Kada apa? Nah, kata 3. Babe turun pakai trompet pas kadung kalik. Kada apa lah. Ada aja Nabi melajari bila anak turun pada rumah. Bismillahirrahmanirrahim. Tawakkaltu 'ala Allah wala haula wala quwata illa billah. Nah, itu nang di kitab. Jangan dihurang bahari nang apa. Kenapa? Kada apa-apa. Nah, nang dihurang bahari itu kayak itu aja putingnya berkat la ilaha illallah. Nah, jangan. Nah, baru lapor elon Tuhan. Ya Allah, selamatkan ulun di jalan. Nah, syariat kada meri bakas. Nah, Allah Ta'ala juga. Nah, jadi jangan kada bersyariat pula. Nah, jangan banyak tawar, becai. Salawat dahulu. Nah, hanyar ayatnya pulang dibaca. Cobakan ke banyak. Nah, tawar dingin. Ya Allah, warasakan ya. Banyak tawar kada beri bakat juga na warasakan Tuhan juga nyata barong badah aja. Nah, di mana datangnya syirik? Kada syirik, ya nang syirik kita itu nang mewarasakan. Sesuatu itu nang merasakan itu nang syirik. Ada ini kita syariatnya benar aja hati kita memohon lapor lon Tuhan. Mau Tuhan lon Nabi Musa teh kisah anu tadi apa ngaranna? Umpai take galo. Nah, nya kada lapor lon Tuhan nang kadua teh makin bebangat. Nah, jadi qiyamuhu ta'ala bi nafsihi ini. Allah Ta'ala berdiri dengan sendirinya. Mustahil Allah Ta'ala tu amun kada berdiri sendirinya. Kemudian dalil akalnya Lau kana Allah Ta'ala muhtajan ila mahallin aw zatin yaqumu biha lakana sifatan. Wallahu Ta'ala la yasihu ayyakuna sifatan li'annahu Ta'ala muttasifun bisifatil ma'ani wal ma'anawiyah. Wa sifatu la tattasifu bisifati falaysa Allah Ta'ala sifatan. Walau iftaqara ila muhassisin
ay mujidin yujiduhu lakana hadisan wa yabtaqiru ila muhdisin wa yalzamu ad-dawru aw at-tasalsul wa kullu minhuma muhalun lima taqaddama min nujubil qidami lahu ta'ala fa sabata al-matlubu wa huwa qiyamuhu ta'ala bi nafsihi wa idza sabata lahu al-qiyamu bi nafsihi istahala alaihi al-ibtikaru ila al-mahalli wal muhassisi allazi huwa diddul qiyam bin nafsi. Dalil akalnya pulang kalau Allah Ta'ala itu berhajat kepada mahal, artinya kepada zat Tuhan nih kada berdiri sendirinya berhajat kepada zat yang lain yang berdiri ia dengan dia. Nisya adalah ia sifat, padahal Tuhan itu zat. Amun Tuhan itu berhajat kepada zat lain jadi sifat karena jadi sifat. Padahal Allah Ta'ala itu tiada sah oleh bahwa adalah ia sifat. Tuhan itu ada sifat. Karena Allah Ta'ala bersifat dengan sifat-sifat ma'ani dan ma'nawiyah. Nah itu zat bersifat ma'ani dan ma'nawiyah. Kawasa, berkehendak, tahu, hidup, mendengar, melihat, berkata-kata. Yang kawasa, yang berkehendak, yang tahu, yang hidup, yang mendengar, yang melihat, yang berkata-kata, manawiyahnya itu berdiri kepada zat. Zat yang kawasa, sifat berdiri kepada zat. Zat yang kawasa, tapi zat-zat juga sifat-sifat juga. Nah, amun zat berdiri kepada zat yang lain berarti Tuhan itu zat. Berarti Tuhan itu sifat. Nah, kada zat. Jadi Tuhan itu kada berhajat kepada zat lain dan kada berhajat kepada muhassis yang menentukan yang lain. Bila ia berhajat kepada yang lain, tentu daur dan tasalsul. Bila daur dan tasalsul, mustahil pada Allah Ta'ala. Nah, bila menaka itu, sabit ke Tuhan qiyamuhu ta'ala binafsih. Berdiri sendirinya mustahil, amun kada berdiri sendirinya. Itu bang keyakinan kita. Karenanya sudah tidam tadi bersifat sedia. Nah, bagaimana amaliyahnya pulang? Qiyamuhu ta'ala binafsih ini. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia menyatakan hajatnya. Nah, patut bagi mukmin untuk menyempurnakan nih pulang. Kita beriktikad amaliyahnya qiyamuhu nih. Menyatakan hajatnya dan fakirnya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala adanya. Kita nyatakan hajat kita lawan Tuhan, berdoa lawan Tuhan. Kefakiran kita berhajat lawan Tuhan. Ya ayuhan nasu antumul fuqara'u ilallahi wallahu huwal ghaniyyul hamid. Ya ayuhan nas, ya Tuhan wahai manusia, antumul fuqara. Kamu itu berhajat ilallah kepada Allah. Wallahu huwal ghaniyyul hamid. Allah Ta'ala itu kaya dan lagi yang terpuji. Nah, kasih itu nang kita bertuhan Allah Ta'ala deh. Berhajat meminta ke situ. Jangan ke lain. Bangun tengah malam. Nang abdal lagi selail seperti ke malam itu. Baudo sembahyang memohon naik. Lawan Tuhan berhajat. Di tempat makbul. Nah, apa nang dipinta deh? Ya Allah, ulun nih pindah sakit benih murahkan juga Tuhan ay rezeki. Nah, ke situ. Aina ada aja jalannya. Nah, ajil intan belo. Nah, aku jadi anak kita kawan di rumah menikah hakon kita nikahan. Idin saling sugihan kita kada berusahaan jadi aku peninggal banyak. Beberang aja toh. Beberang aja. Nah, jalannya nih. Kan Tuhan meminta. Jangan ke lain. Napa bang sesuatu kita kepada manusia? Nah lawan Tuhan juga. Ini kan manusia nih. Bagaimana aku nih hendak minta tolong lawan siapa nih? Napa am? Nang suatu hajat tadi kita lawan kasandarannya lahinya bang. Nah, ya Allah bukakan hati siano nih. Kau hendak hutang duit nuinya bukakan. Yang mau hutangi Tuhan nih. Nah kasih itu dahulu jalannya. Jangan langsung kalahinya aja. Nah hutangnya aku dia kena perlu benar. Majanya aku duit terpakai. Nah, padanya duitnya banyak, nah berhutang nih, nyakat penahuran. Nah,
Ma'ajar bemama yang belajar nah jadi kasih itu ya Allah bukakan hatinya si anu nih hendak mahutani aku tuh mau beri aku nah kasih itu sabut itu yang melakukan itu ampun nak ada ini semuanya tidak jadi amaliyah kiamuhu itu kita menyatakan hajat kita lawan Allah Ta'ala menyatakan kapakiran kita lawan Allah Ta'ala berhajat kita lawan Allah Ta'ala nya sugih Tuhan deh kata gesan inya gesan kita pinta ayalah nang inya nang sugih jangan meminta nang sama kadeda nah Allah nang sugih nah inya kerambesnya segala-galanya inya nah Allah nang sugih hai kita minta pinta Allah nang sama kadeda pas saya kada kawa nah Allah nang sugih mukalahan nah itu amaliyahnya apa tadi amaliyahnya kiamuh ialah amaliyahnya kiamuh tadi menyatakan hajatnya dan fakirnya kepada Allah Subhanahu wa taala nang keenam wahdaniyat zat Allah taala itu bersifat wahdaniyat arti wahdaniyat itu asa arti asa itu tunggal satu asa zatnya asa sifatnya asa af'alnya mustahil Allah Ta'ala itu berbilang zatnya sifatnya af'alnya zat Tuhan kada berbilang kada dua kada tiga kada lebih dua aja kada asa dua berbilang punya asa hamsalawasan asa zatnya kada ada hanya zat Tuhan kada ada sifat nang bersifat hanya Tuhan kada ada nang perbuat hanya Tuhan asa ngaranna lawannya asa tadi nah lawannya asa tadi berbilang lawannya asa itu berbilang mustahil Allah satu berbilang arti berbilang itu kita hitung kawat dirikin 2 3 lebih selebihnya. Jadi asa Tuhan mustahil berbilang. Asa zat sifat asma af'al. Jadi wahdaniyat ini menafikan kamom yang 5. Menafikan kamom yang 5. Kamom pasil pada zat, kamu tasil pada zat, kamu tasil pada sifat, kamu pasil pada sifat, kamu tasil pada sifat, kamu pasil pada af'al. Dinafikan oleh wahdaniyah. Kamu pasil pada zat, zat nang lain pada Allah Ta'ala kadada nang menyamai zat Allah Ta'ala, zat nang lain nang sama, zat nang lain lon zat Allah Ta'ala. Ada sesuatu nang menyamai lon zat Allah Ta'ala. Nah itu mustahil. Nah, jadi wahdan itu menafikan kamu nang 5. Kamu pasil pada zat, kamu tasil pada zat, kamu pasil pada sifat, kamu tasil pada sifat, kamu pasil pada af'al. Kayak apa kamu tasil pada zat? Ada tadi zat nang menyerupai kayak zat Tuhan, itu ngaranna kamu pasil pada zat. Kamu tasil pada zat, kada ada zat Tuhan itu apa ngaranna itu nang bejuzu kayak zat kita. Pakai ajza bejuzu-juzu nih. Bedaging, betulang, beurat, berdarah, belemak, besongsong. Nah, itu maha suci. Itu mutasil pada zat ngaranna mustahil. Zat Allah Ta'ala itu kada apa ngaranna itu? Kada pakai juzu. Kemudian mumpasil pada sifat. Kada ada zat Allah Ta'ala itu nang menyerupai sifat Tuhan itu sama lawan sifat nang baharu ini. Sifat nang baharu ini kada ada menyamai lawan sifat Tuhan. Jaka kawasa sama nang baharu ini lawan kaya kawasanya Tuhan. Jaka tahunya sama lawan kaya tahunya Tuhan. Jaka mendengar sama lawan kaya pendengaran Tuhan. Kada ada. Itu mengarannya mumpasil pada sifat. Kamu tasil pada sifat, mustahil juga.
Sifat Tuhan dua. Qudrat dua. Iradat dua. Nah, itu ngarannya mutasil pada sifat, mustahil. Qudrat nang ini satu memberi bakat, nang satunya memberi bakat juga. Iradat nang ini menentukan, satu iradat menentukan juga. Nah, itu mustahil. Itu mutasil pada sifat ngarannya. Jadi zat Allah, sifat Allah Ta'ala itu hanya asa. Kada mumpasil pada sifat dan kada mutasil pada sifat itu. Dua sifat Allah Ta'ala kada. Qudrat satu aja, iradat satu aja. Andih Tuhan doa pengampunnya. Juga kamu pasil pada af'al. Kamu pasil pada af'al, ada makhluk ini bikin perbuatan seperti perbuatan Allah Ta'ala. Ada melakukan kelakuan seperti kelakuan Allah Ta'ala. Nah, itu mustahil. Nah, hanya asa af'alnya perbuatannya kada ada nama perbuatannya Allah Ta'ala. Kada ada dari makhluk yang menyamai kayak perbuatan Allah Ta'ala. Nah, jadi wahdaniyat itu menafikan kamu nang lima. Kamu pasil pada zat, kamu tasil pada zat, kamu tasil pada sifat, kamu pasil pada sifat, kamu tasil pada sifat, kamu pasil pada af'al dinafikan oleh wahdaniyat tadi. Hanya asa zatnya, sifatnya, af'alnya mustahil lamun bila. Pahamkah? Nah, napa Pak Haji Perpian kuat lah itu, kuat uji sidik. Yakinlah, yakin benar apa? Satu jen yang sebenar cucuk lo nang hak itu. Napa pian nang atau buktinya Allah Ta'ala itu asan apa buktinya? Ujasidin kul huwallahu ahad. Allah Ta'ala juga badah katakan olehmu Allah Ta'ala itu asa. Nah, makrifat sah makrifatnya. Kayak apa aja menpandasi kuat kada berubah lagi. Walaupun Maryam belina. Janang apa ya duit sama linar. Kada terubah. Nah, itu nang kada kuat. Amun dia nang kuat kada berubah lagi sampai ka sakaratul maut kena kada berubah lagi. Mudahan kita ditetapkan oleh Allah Ta'ala. Iman kita diberitaan. Nah, makrifat kita beritaan jangan dicabut oleh Allah Ta'ala mudah-mudahan. Nah. Bagaimana dalil akalnya pula? Lau kana lillahi syarikun fil uluhiyati la'addat ilal fasadi kama qala Allah Ta'ala lau kana fihi ma'alihatun illallah la fasadata aisamawat wal ardu. Kalau ada bagi Allah Ta'ala itu nang menyekutui, nang menyamai baik pun zatnya atau sifatnya atau perbuatannya mengenai pada ketuhanan niscaya membawa ia kepada kebinasaan. Itu kaitan membawa kebinasaan. Seperti firman Allah Ta'ala, kalau ada pada kadunya itu ketuhanan, nang lain pada Allah Ta'ala, nyata dua nih. Ada yang memberi bakas, nang sama kayak Tuhan. Sifat ketuhanan nih ada, nang lain. Nang menyekutui. Nih saya binasa keduanya. Arti binasa keduanya itu langit dan bumi. Bilanya ada namanya sifat Tuhan, ada menyamai zat Tuhan kayak Tuhan, ada menyamai kayak Tuhan. Nah, ini binasa keduanya, langit dan bumi terjadi. Nah, ini sebab ta'arud ujian Tuhan nang saikong kayak ini, ujian nang bakawasan nang saikong, ujian nang saikong kayak ini, kada terjadi. Apalagi muntalo. Dua aja gendang, kada ada langit bumi. Maka bilainya kada ada langit bumi, menyalahi pemandangan dan kenyataan. Kenapa kenyataannya? Langit ada, bumi ada. Nah, jadi mun Allah Ta'ala dua berbilang, berarti kada ada langit dan bumi. Nah, karena binasa keduanya. Bilainya Allah Ta'ala berbilang sama. Menyalahi pemandangan lawan kenyataan.
Napa kenyataan ini langit dan bumi ada. Jadi bila manakah itu sabit Allah Ta'ala itu asa. Asa zatnya, asa sifatnya, asa afalnya. Jadi terjadi langit bumi dan sekalian ini kadang yang lainnya umpatan kadang menyeret kitanya. Napa nangka hendaknya tebang? Iza arada say'an ayyaqula lahu kun fayakun. Terjadi amnya orangnya satuannya. Nah, nampak Allah Ta'ala asa. Nah, jadi yakin sudah. Asa zat, asa sifat, asa af'al. Kemudian ditambah amaliyah pula. Maka patut ujasidin bagi mukmin mu'taqid beretikat bahwa ia melihat fi'ilnya Allah Ta'ala juga atas tiap-tiap sesuatu kejadian. Nah, jadi amalnya wahdaniyat nih. Ini kada bacaan. Ada tadi tasbih. Kalau nang kayak muhalafah ada wahdaniyat ini kada bacaan hati. Hendaklah kamu lihat tiap-tiap kejadian itu fi'il Allah Ta'ala. Nah, apa yang terjadi? Inilah perbuatan Allah Ta'ala. Ada amaliyah wujud dahulu. Itu tiap-tiap kejadian apa yang dilihat itu inilah perbuatan Allah Ta'ala. Tiap-tiap sesuatu yang terjadi inilah dijadikan oleh Allah Ta'ala. Allah Ta'ala nama Allah amaliyah wujud. Amaliyah wahdaniyah. Kita pandang sesuatu inilah fi'il Allah Ta'ala. Nah, hari panas. Nah, ini fi'il Allah Ta'ala dipanasakannya. Hujan, dihujanakannya. Ribut, diributakannya. Merangut, dirangutakannya. Memamai, dimamayakannya. Fi'il Allah Ta'ala aja. Nang kaja karang cungungan nih ada nang lehom ada nang misam. Nah, hendaklah jasidin malihati nang semuanya kejadian ini fi'il Allah Ta'ala. Kalau kita lihat majas kita kalau nah di sini waham dan sangka kita maka disuruh melihat fi'il Allah Ta'ala tiap kejadian itu dan bahasa tasawuf suhudul kasrah bil wahdah. Disuhud dipandang nang banyak, kemudian nang satu. Dari perbuatan hanyar kepada Allah. Hanyar kepada Allah. Kita lihat itu. Allah nama perbuat. Kita lihat ini. Allah. Kita lihat apa yang berlaku. Allah. Bakariwit daun nyur. Allah mengeriwitakan. Ulun hendak memisalkan paham pulang kalah pian berataan melihat orang boyang. Aku kada menyuruh melihat orang boyang adalah ini misal melihat orang boyang itu kalau dilihat di kalir turun waktu turun bagong. Nah, ada nang di sini suaranya. Ada kena turun Arjuna. Ada kena Samar, ada Nalagari, ada Sarikandi, ada Petro, ada apa lagi Pandu, sehingga nang semuanya nang wayang itu nang turun, nang inya bepandir. Nah, kita lihat di luar di kalir wayang, marami banaja kisahnya. Hari ini kisah sindiran ujar nano Arjuna lawan Sarikandi. Nah, kalinya sudah disingkap kalir, kalinya dedelang semuanya. Nang bepandir bagong dedelang. Siwaranya besinik, dedelang nang siwara nang besinik. Ada nang bagong bang. Begara siwaranya nalagering. Nah, dedelang nang pangarannya itu nang begara. Bangkat tangan, inya betale lawan bibilah.
dianuakannya oleh dadalang bakariwit. Kesimpulan dadalang aja semuanya itu. Sudah dilihat tadi di sebelah kalir, kalinya dadalang. Unat-unat parutnya lampu deh yun dadalang. Nah, dilihat ke dada. Nah, kada nang lain dadalang semuanya. Nang mano salot apa babut, apa sarun agung. Nah, ini perintah dadalang semuanya itu. Nang melakukan semuanya dadalang. Sudah subuh hari, habis sudah waktunya kalir dilipat, wayang mati semuanya dimasukkan ke dalam pati. Dadalangnya lagi tak ada. Nah, jadi kita tawaham, tak sangka di kalir ini nah. Inilah nama dindingi kita ini. Inilah nama menjadikan syirik khafi itu. Makanya tadi amaliyah wahdaniyah. Mana tadi? Amaliyah wahdaniyah. Ujasidin patut bagi mukmin mutakid bahwa ia melihat fi'ilnya Allah Ta'ala. Fi'ilnya Allah Ta'ala juga atas tiap-tiap sesuatu kejadian. Jadi apa yang kita lihat inilah fi'il Allah Ta'ala sesuatu yang kejadian. Apa aja terjadi fi'il Allah Ta'ala aja. Kayak itu amaliyahnya wahdaniyah di surah. Jadi kita ini supaya jangan ada syirik. Syirik itu terbagi dua, jali dan khafi. Nah, nang hafi ini, nang kada kerasaan, nang tadinding tadi. Wa huwa mastawalat alihin nufuso, itu nang sabab memagang atasnya nafsu bang, oleh nafsu. Minal akwan, daripada segala akwan ini. Nang keadaan nih, fahujibat biha, itu didindingi dengan dia akwan tadi. Didindinginya oleh akwan nih, lalu kada kelihatan nang hakikat. Talab fil madadi, karena bertamunya bentuan itu min alamil ghaibi, daripada alam gaib, pasarat syirkan khafiyan, maka jadilah itu syirik khafi. Nang kita lihat ini, nang kita dengar ini, sabab kada tambus libodihi, karena jauhnya an hadratul qudsi, daripada hadrat nang suci, hadrat Tuhan, karena jauhnya kada ingat. Bisa wahidil hissi, dengan menyaksikan panca indera nang dilihat, didengar, dilihat, dirasa. Wa qad zakarahul mu'allifu, sungguhnya menyebut oleh penyusun ini, kulluka ayuhal abdu ujasidin, sekalian engkau itu hai hamba, zatan wa sifatan wa fi'lan, ada zat, ada sifat, ada perbuatan. Kita nih nang mendindingi nih diri kita, sifat kita, perbuatan kita nang mendindingi ini. Itulah dinamakan syirkun khafiyun, syirik khafi. Mansa'uhul wahmi, itulah tempatnya waham, tempatnya terbitnya sangkaan tadi, wal khayali dan khayal. Fa innahuma yusbitani al khaira, maka keduanya itulah nang tatap nang lain. Nah, itu munnya ada kita ingat tahun Tuhan nang melakukan tadi. Nah, itu jasidin disuruh kayak itu melihat fi'il Tuhan itu. Kita lihat nang lain, nang berlaku kal maratibi, seperti segala martabat, wal maqamat, dan makam ketinggian, martabat pangkat, wal azzailati, nang bisa hilang. Kita pandang kalir teh, kita pandang luar. Faiza abnaita, engkau jasidin, apabila engkau panakan daripada engkau bapak kita kada kita panakan diri kita, pandangan hati nih al ghaira nang lain, bana bil ilmil ilahiyat ilahi, niscaya nampaklah ilmu ketuhanan. Panakan diri kita, nampak tauhid Tuhan, tauhiduka, tauhid engkau itu. An-nafi li syirki, inilah nang menghilangkan syirik. Al-multazimu linafil wahmi wal khayali, inilah nama lazimkan bagi menafikan waham dan sangka itu. Untuk menghilangkan waham dan sangka itu, panahkan diri, jangan dipandang diri, pandang kelakuan Tuhan.
Wa ma yabinu laka, dan tiada nyata bagi engkau itu, ayazharu laka, supaya nampak bagi engkau tauhiduka, tauhid engkau. Illa iza kharajta, melainkan apabila engkau keluar, ai fanaita anta, maksud keluar itu artinya engkau panakan diri engkau nih, angka daripada engkau, diri engkau itu dipanakan daripada engkau. Jangan kita nang bekawan nih, nang kita kawal ke masjid itu jangan kita. Nah, nang kawani Allah Ta'ala na mengawakan nih. Nang kita sembahyang to kada kita. Nang hingkat sembahyang Allah Ta'ala menghingkatakan. Jangankan menjadikan sembahyangnya, menjadikan kita Allah Ta'ala. Apalagi nang sembahyangnya. Nah, padahal wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah Ta'ala menjadikan kamu dan barang perbuatan kamu. Nah, aku kalau sembahyang ini kata aku. Nang hingkatnya ini Tuhan, menjadikan aku Tuhan, nang menghingkatkan sembahyang Tuhan. Nah, hanyar kita tuh ikhlas. Bila kada itu kada ikhlas lagi dalam sembahyang, bila masih memandang diri ujub merana, maka ujub itulah nang membinasakan keamanan yang paling halus ujub ini. Berzikir 1000 bang, ini asa iya sudah 1000 sama lama. Bersalawat 1000, istighfar 1000, asa iya. Oh, Allah Ta'ala yang menjadikan aku ini, Allah Ta'ala menzikirkan itu Allah Ta'ala juga. Ya kada dizikirkan Tuhan kada kau berzikir. Ya kada diistighfarkan Tuhan kada kau istighfar. Jadi hakikatnya Allah Ta'ala itu yang berzikir, yang menzikirkan kita ini. Kita ini barang mati, diadakannya. Nyasalnya kada ada, diadakannya. Kemudian berzikir, dizikirkan. Nah, inilah menafikan syirik tadi. Kalau sembahyang, disembahyangkan. Mana ya lo kita lagi kada ada lagi lo. Kada lagi kita. Kada ada merasa harap, malah tawadhu, merendah hadap kita. Tuhan ini, gair. Kalau berzikir Tuhan, kalau sembahyang Tuhan. Kita kalau beramal Tuhan juga. Tapi kada boleh berpegang kepada amal dan kada boleh berpegang kepada ilmu. Harus hati berpegang kepada Allah. Amun hati berpegang kepada amal, nah karena asa banyak timbul syirik hati ujub. Berpegang kepada ilmu, nah ilmu karena dipegangi. Jadi amal digawe, ilmu dituntut, hati berpegang kepada Tuhan kayak itu tuh. Nah, aku berpegang pada ilmu. Bahasa iya sudah ilmu banyak, amal sudah asa membedai. Nah, labaran. Nah, pangarannya. Nah, itu nang ngarannya ujub tadi, memandang diri. Nah, jadi hati berpegang kepada amal itu makhluknya. Amal itu jadi amalakannya makhluknya juga, ilmunya juga diberinya ilmu. Jadi berpegang kepada Tuhan yang memberi ilmu, berpegang kepada Tuhan yang memberi, dikatakan beramal. Nah kayak itu, ini patikaman. Ujurang bahar ini patikaman. Muka ada di sini kada ada tempatnya, muka tempat anugerah Tuhan nih. Apun kada belajar itikat ni di mana tahu. Jadi belajar kemudian dilatih, pulang dibiasakan. Mun tahu beraja kada dia malakan, kada apa juga. Jadi sedikit orang nang alim, sedikit orang nang tahu. Sudah sedikit. Sedikit lagi pulang orang nang maamalkan. Nang maamalkan sudah sedikit lagi pulang orang nang ikhlas, makin sedikit ay. Nang ikhlas itu pulang bisa aja sementara, sedikit lagi nang ikhlas sampai ke mati. Nah ikhlas nang sampai ke mati itu nang keuntung benar itu. Nah, durian runtuh hari ini, durian runtuh hari ini. Nah, patikaman nenek. Nah, kebaikan Allah. Nang kejahatan jangan disandarakan kepada Allah. Tuhan juga mematakan, ma asabaka min hasanatin fa min Allah, wa ma asabaka min sayiatin fa min nafsik. Ma asabaka min hasanat
hasanatin faminallah. Bila mengenai daripada nang kebaikan dari Allah, nang menjadikan aku Allah, nang kebaikannya Allah. Wa ma asabaka min sayatin famin nafsik. Bila mengenai daripada nang kejahatan, itu diri engkau sendiri. Jangan disandarakan kepada Tuhan. Namun ini Allah Ta'ala juga nang menyutandakan diri orang ni aku ni. Allah Ta'ala juga nang menangkapakan hayam orang ni. Takajibiriyah. Nah, aku menyambut orang ni, Allah Ta'ala juga nang menyambutakan takajibiriyah. Nah, nang jahat jangan disandarakan kepada Tuhan. Walaupun hakikatnya geraknya tatap inyak, tapi kada boleh disambat. Geraknya siapa? Yuk, tatap. Tapi kada boleh disambat. Ini makam adab lawan Tuhan. Namun wallahu halaqakum wa ma ta'malun. Allah Ta'ala menjadikan kamu barang perbuatan kamu total. Tapi ada ayat lain pula, ma asabaka min hasanatin famin Allah wa ma asabaka min sayatin famin nafsik. Nah, bila nang kebaikan Allah, nang kejahatan aku diri seorang, supaya istighfar. Usalah aku berdosa. Jangan disandarakan kepada Tuhan itu. Nah, ini patikaman. Jadi sedikit orang nang tahu belajar itikat ni sedikit nang sampai ke situ. Sedikit pulang orang nang mengamalkan. Sedikit lagi pulang orang nang ikhlas. Sedikit lagi pulang nang ikhlas sampai ke mati. Itulah nang beruntung benar amalnya. Walaupun sedikit amal, tapi berharakat daripada banyak nang kada berharakat. Banyak ibadat, banyak amal, tapi campuran ujub pria. Nah, berzikir. Amun mintuha kada bermalam, bah kada berzikir. Tapi amun mintuha bermalam, bah la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nah, ujar mintuha berzikir minantokoni harap benar. Itu kada karena Allah, berzikirnya karena mintuha karena supaya dipiju mintuha. Salli bardul maghribi salah sarakatin ada lillahi ta'ala Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin rabbil amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun ta'budu ma ta'budun lakum dinukum waliyin. Allahu akbar. Sami Allah, Allahu akbar. Rakaat nang kedua mintuha masbuk. Nah, Allahu akbar jadid. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, labar ma'yun lagwa. Mintu hanya pulang mau Allah Allah jadi itu karena mintu hangarannya kada karena Allah. Makanya nang ikhlas tadi karena Allah. Itulah maka payo karena di hadirat Tuhan. Ya Tuhan, kamu kada karena aku di dunia, berzikir kada karena aku, sembahyang kada karena aku, puasa kada karena aku. Ini nang jaga harap benar siapa? Raqibun atid. Raqib atid. Raqib atid ini menulis kebaikan dan kejahatan. Itu hari-hari itu beliau itu kadada mau sibuk, kadada mengantuk, kadada taguring, kadada bihira, kadada bakami. Nah, khusus apa nang diperbuat kita. Lain pada itu pulang Allah Ta'ala bersifat sama mendengar. Allah Ta'ala bersifat ilmu, tahu Tuhan. Jangan nang zahir dalam hati, gerak hati sudah Allah Ta'ala tahu. Hati ini di dalam. Hati di dalam. Sesuatu yang ditaruh dalam hati itu di dalam, pulang oleh hati. Hati tadi dikulimbit, dikarut oleh tulang tangkar, daging, kulimbit di dalam. Kalau hati di dalam oleh hati, menang lain kan yang tahunya kira-kira aja. Tapi Allah Ta'ala lebih tahu nang dalam hati seorang itu. Tujuannya ini, tujuannya itu. Nang ikhlas, nang kada ikhlas itu tahu benar Tuhan.
Jadi kita ini beramal itu jangan karena yang lain, hanya untuk Allah. Cukup Allah Ta'ala tahu. Oleh karena kadang mengaji, lalu karena manusia, karena mintuha, nah, karena dipuji, karena Allah, makalah itulah. Sudah kaya di mahkamah Tuhan Rabbun Jalil hari kiamat. Nah, ya Allah, aku menuntut pahala hari ini. Aku di dunia, aku mengorbankan harta untuk jalan Engkau, perintah Engkau. Uya Tuhan, kadzab, uja malaikat, kadzabta, Engkau dusta. Uya Tuhan, Engkau dusta. Aku lebih tahu di hati ikam nang bersedekah itu ikam supaya dikatakan orang aku ini penyedekah. Supaya jangan dipadakan orang aku ini bakhil. Itu ikam bersedekah. Supaya aku ini dipadakan orang penyedekah, jangan dipadakan orang bakhil. Itu di hati ikam waktu ikam bersedekah itu aja Tuhan. Jangan engkau tuntut no aku hari ini. Tuntut kalah ikam nang tuntut di dalam dunia to ke situ ikam. Parisah kitabnya dan Minhajul Abidin to kayak itu. Tuntut jangan aku. Orang nang mati di medan perang pulang. Ya Allah, ulun mati di medan perang waktu di dunia. Memajukan agama kamu. Untuk ulun hari ini hendak menuntut pahala. Puji Tuhan, kadzabta ikam dusta. Aku lebih tahu di hati ikam. Ikam waktu ikam tolak hendak ikam di medan perang itu ikam maju. Nah, di hati ikam itu supaya ikam itu dipadahkan pawaninya daripada orang yang lain. Aku ini lebih berani daripada orang lain supaya artinya tuntut puji pawaninya sekawanan. Maju, ikam sort membunuh orang. Kemudian ikam pulang terbunuh. Nah, ikhjar Tuhan, ikam jangan nu aku menuntut. Tuntut kalah ikam nang minta tuntut. Nah, ikam di dalam dunia tadi. Kasih itulah ikam menuntut jangan aku. Nah. Labar pula. Oh ya Tuhan, ikam hari inilah nang pamulaan ku masukkan ke dalam api neraka. Ya nang pahala pamulaan masuk ke dalam neraka. Di mana yo? Di niat tadi itu. Jadi kita nih ikhlas wakalahan. Dikaji ilmunya nang cara bersedekah deh. Kayak apa? Jangan ada beri-beri tahu aja. Nah, tahu memberi tahu bersedekah aja supaya kayak apa? Nah, anggaran diterima nang jangan hilang. Nah, belum lagi menyambet-nyambet masalah hati aja belum lagi disambet. Wala tubtilu sadaqatikum bil manni wal azab belum. Jangan engkau batalkan sedekah kamu itu dengan menyambet-jambet dan menyakiti. Ini ada juga bersedekah. Nah, ini musim apa nih? Musim kue ini labat. Berongannya kada dijualnya, nya dibagi-baginya aja. Bila naik bagi-bagi. Nah, sini 5 biji, sini 5 biji. Nah, ini aku bagi-bagi kam sajiranan. Nah, kam 5, dia Nursianu udah 5, sudah 5 habis seirtian 5 beritaan nah. Aku gesan subsial nih ko ini. Habis nang disedekah akan diinjil deh. Nah, apa bedanya? Nah, ini bersedekah juga nih. Pisang, menabang pisang. Nah, ini gesan bulan puasa. Nah, kamu beri sasikat. Ini aku bagi-bagi kemai. Kanu saya sasikat, nu sasikat. Habis pulang pahalanya. Malah kada bi ilmu tinggalnya. Jangan disambet-sambet beri unjuk. Bau unjuk. Karena aku bersedekah nu ikam. Aku nangingkan ni pertolongan Allah Ta'ala juga. Menjunjung perintah Allah Ta'ala juga. Karena Allah Ta'ala juga. Di hati kada nang kalahinya disambet tidak usah. Aku ni sino karena Allah Ta'ala. Aku menjunjung perintah Allah Ta'ala. Kada sarana. Di hati saja mainnya. Bila kada kayo ito, kada berhasil. Kayo na menuntut hari kiamat, mana nih ko? Kali aja seorang kada berilmu, lagi dalam dunia bersedekah. Tinggal lembeto, bila kita beriakan, jangan tahu lagi. Tangan kanan menyedekahkan, tangan kiri jangan tahu lagi. Karena ini cagar akhirat, apalagi maka disambat. Kita ini malah waktu terbentah. Tahual, hanya ada pemberi-pemberi lagi dahulu.
hanya tahwa habis menyembeti pemberi dia. Diberi aja jar mulai dahulu. Baju tapis diberi aja, makanan bila kada beberes diberi aja. Hanya hati meruap napa? Nah. Maka kan nandinya aja mulai di umahnya diberi aja. Habis pahala dibongkar bangkirakan. Nang di umahnya dibedalkannya juga. Nah, apa faedahnya? Pahala maka habis. Nah, jangan disambet-sambet itu. Itu membatalkan pahala. Menyambet-nyambet itu sabuji Tuhan, wala tubtilu sadaqatikum bil manni wal azza. Itu nang menyambet menang kada ikhlasinya karena nang lain, aku ni supaya dipuji orang, supaya jangan dibedah orang bakhil. Si anu ni manjuri lupis na ako. Nah, panjuri juga ni tuop. Jangan kada manjuri lupis, kada manjuri tuop. Tuba erian ngaranna. Jangan kayak itu, pun sama tabarong, ayo. Ada juga nang bepoko bedah lo, mau idin malopis. Aku lawas kena makan lopis. Aku beri hari ini tuh. Nah, aku anjuri hari itu, kalau diberiin lopis, anjuri itu. Ada angkat sanja kada maatar gitu. Sampai pukulan kada maatar juga. Nah, nyahidin mayu saparanakan aja, mau diberikan kada cukup. Nah, hujan ketahuan, kau kalau nya kada maanjuri ketahuan kada kata aku beri. Nah, itu karena kadebe ilmu tadi. Jadi diberi orang kah nang kada kah? Ini kita lillahi ta'ala. Ikhlas karena nang aku hingkat inilah, ini Allah Ta'ala juga. Minallah billah lillah. Nah, ini pertikaman. Minallah dari Allah. Memukakan billah daya upaya Allah aku jadi hingkat. Lillah karena Allah. Sampai di sini titik. Garis bawah, garis panjang mendatar, garis miring mendatar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.